Non la Paipai chiklo niphai 16 arni ASDC asong pen lamthe kapangdak do, kapangdak abang lalo, jasemet APHLC asong pen kachesong Sixth Schedule aron ateng pen aron puthot pinchong thusi, Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along pen keche kebi aso amen ingthan nangji pu abang ke lake chun un-e pusi alanglitum ahin pen pangdak ponlo. Lasi ladak alangtum kechunche pu athe kipidam abang ke lahelo, Governor approval longle pusi alangtum ahin pen pangdak ponlo. Lasi lake chunche, lasi laso apotsi Autonomous State si hang paphrang nangji pusi alangtum ahin pen abang ke pangdak ponlo. Lasi laso along abang ke nelitum asong ahin pen kethakdunji, lamvoi kipidunji abang ke lahelo. Sixth Schedule lapen Autonomous State aphuthak rat aphan kapamanghu abang ke lake ington nangpo. Neli dak kevoidunji abang lata dolang. Hemprek kehang, Hemprek kehang ante approval nangne mate. Hemprek kehang ke lake Governor approval kali. Parliament alongsi chekroi nangji. Te Parliament along kachekroi ko-an kejoike lo te. La-an kejoike kali. Te Parliament along Hemprek aphuthak kachekroi sungkrung apotsi Hemprek hang nangnelo mate. Non ateng Sixth Schedule ke Governor approval kelong sungkrung apot lake chesong nangnelo pusi alangtum ahin pen ningje ingtunglo. Laso ateng pulotangte ASDC asong pen ke Hemprek kehang ke lake kacheparjan chotlo lake. Alanglitum methang amatsi chepaklangdaklo, nelitum ke kacheparjan chot, chepaklangdak, neli le pu lake, cheparjan chot ke alanglitum methangsi chethandaklo. Athema Governor approval kelong sungkrung apotsi hang nangne pulo, laso ateng pulotangte Hemprek ta hanghelo alanglitum. Athema Parliament along chekroi sungkrung ke. Lahelo. Lapen neli ahin pen kipuji abang lahelo. State mate Hemprek kipiji ke lake Parliament aridengsi dolo. Sitame non Sixth Schedule aron ateng pen voter list kaselamji aron kapinchong ke Council aridengsi do. Lasi nelitum ahin pen Hemprek kelong paphi paphrang pu alanglitum pudamde. Sita non nelitum ahin pen kipudam abang lahelo, Sixth Schedule pu abang ke dak Council Diphu rongsopi aridengsi dokok ke mati. Ante arideng kedokok ahormu non le klemkle, matulo klempo ante. Hemprek kelongji aphan ke itum chesong, kachesong nangji kenangsot itum a labang ke rat thurpak kachesong angdeng pon nangle. Ta non Sixth Schedule aron ateng pen voter list kaselamji aphan ke itum aridengsi dokoklo lake. Kethurpak nangji kenang ta binong ke dak Council alongsi do. Sita klemkledet pu alam chot. Itumsi chokche ke mati. Komatne Parliament along, komatne State Assembly along pachekroi dam nanglang pu alam kalidet ke ante. Itum aphan nangkachari itum, dak Council along itum kachopahai atumsi klem ingtungtedet pu alam chot. Lapen Governor approval pu alam. Ahok Governor approval nangji tema. Sitame Council pen kacheparai aron abang Governor abang kopi athesi approval kipipedet ponte. Thangbak be ke approval pipe pu abang un-edetji. Athe do nangji. Athe avepin ke approval ke pipe pu ke pu-un-edet ke ante. Lapen anpar sitame BJP asong atum si kaningjeverlo. ASDC pen, jasemet BJP. ASDC pen BJP latum alanglitum kaningje alamthe ke jasemet ke kacheprek thangta ave. Tuliram Ronghang kehai ta arnivang amatsi kaningjelo, laso Governor approval nangji nangji pu arnivang amatlo. ASDC ta la thaklo. Ante BJP apharman si ASDC atum kaningjedun mante nonke. Kopilo lake. Lapen Tuliram Ronghang kehai sitame Governor approval nangji longle pusi alangli ahin pen ningjever. Ante non BJP charibom ahut jongsi Governor approval pipe, Chief Minister abang, Chief Minister lapen Council of Ministers atum advice pidunde pulotangte, ante Tuliram Ronghang BJP along kedo nangji kenang kopilo dolang ante. BJP atum jongsi Council atum kacheparai alamthe chekroidun ingtungte, approval pi ingtungte pulotangte, kopi aphansi Tuliram Ronghang kehai BJP along kedo nanglang? Chesong nang pule. Lasi neli pulo kehang ke soni do. Isi abangke kehang jongjong, isi abangke arpong turpin kehang pu neli kaningje damdar alam do. Batai si hangpo, nangpipe pote, o nangpipe tangho. Doklip, lake kehang jongjong lo lake. Seta arpong turpin kehangpo abangke longle tik kehang. Lapen nangpipe atum arpu pen che-o bobi. Lapu-an angdeng dam nangji. La-ansi kachesong pu ke mati. La-an angdeng dam ahi pute kachesong kalilo lake. Lapen pirthe along ke akejoi ke thangta longlelo. Chainong ahi ta kejoi ke longle. Ante Hemprek asonson lapen ilitum Sixth Schedule aron ateng pen voter list kachelamji pu ke akejoi ke longlelo lake. Chesong nangpo. Lapen chesonglo pulotangte kelongledetji ke thangta ave. Bodoland atum asonson Sixth Schedule ke alanglitum along aphan ke amen tokpon kut ta ave. Seta non pini arni kopuson si Sixth Schedule area pu kepudam longkok lote. Kachesong pensi kelonglo. Non ilitum abangke dak ASDC asong, asonson abangke Sixth Schedule aron ateng pen kopi pisi keklem un ma pule kiri kali. Alanglitum kiri abangke konatsi Sixth Schedule pen keklem un-e ma, lalok si kiri mati. Lasi kamatha abang chelar chet nangpo ilitum. Ke-un-e lok le kiri nangji kalilo. Kopisi ke-un ma lasi kiri nangpo. Lasi non kejutsi abangke choningrilo. ASDC asong pen la BJP atum kaningje along karchak dunlo abangke lake ington nangpo. La kachepakeng kenangsot lapen alanglitum aphan ta akeme lake. Kachepakeng abang keme athema APHLC asong aphan katengkheng dunlok ajoine si alanglitum ke MP pen a-vote nangsunlo, MLA an ta nangsun thumuchotlo, lapen non MAC an abangke nangsun thu pemelo. Karbi Anglong keplang pen 16. APHLC atum abang longlo, dak Lumbajong along, Lumbajong constituency isi along 16. Kopulo chepangbar pon te lake. Kopi athesi ASDC asong aphan lapu-an rat atum non kachetudun kang-arlo. Konane konane kachari along kechokche dokok apotlo. Lasi hala kachari atum chelarle tik abangke lake non ephang ke nangchetudun pikji pu abangke lake ningthe un-elo. Non ateng jongsi BJP atum kaningje along archak dunbomlang pulotangte ASDC asong ke non kevangji election along ke 5,000 ta longle ma longle ma pu-an si itum matha meme. Daniel Teron ke hai ASDC klembangphu lo. ASDC klembangphu lo. Alangli ahin pen Facebook along comment kipidun, Sixth Schedule go back. Sixth Schedule go back pu. Ante ahut isi alangli council along kangnidun ke kopi athesi kangnidun lote. Sixth Schedule pen kekim council lo. To, council abangke aphi bikoklo, alangli non Sixth Schedule go back pu kaningje ahut kangni karjap achatai alongle Karbi Anglong alongle kata Sixth Schedule area lo. Laso ateng pulotangte neli lampar le kaningje kali, Sixth Schedule go back pulotangte Daniel Teron akehai abangke pini arni pen ke Schedule Tribe 2, laso a-status abangke amethang chethan pen nangpo. Amethang si chethan nangji, amethang si ningje ke di. Chethan pen si Karbi Anglong pen angtan si alangli longle phelang chonam si hadak si chubo chedam nangpo. Sixth Schedule go back pulotangte Sixth Schedule angkang arlo kopi avarsai ma kedo-an ke alangli chibo tekang duk nangpo. Amahang kethek arni pen pini non alangli ko-an arta ma, laso angbong pen alangli kapangrum akhi adat an alangli chevar lap nangkok. Lapen Sixth Schedule go back pulotangte dak Karbi Anglong arlo alanglitum ASDC asong pen alangli ke karjang abang pulo, ASDC asong pensi Sixth Schedule go back pu kaningje ateng. Pulotangte ASDC asong ke dak Sixth Schedule angkang arlo abangke kilik along chepatedun. Mate dak asong kacheseng asong kedobomlang masi ar-ot si aron masi available. Dah halo neli ahin pen puji pu abangke lasi Daniel Teron akehai asong abangke neli theklonglo. Pini arni anta Tuliram Ronghang akehai, Amarsing Tisso akehai atum kachari along kopine ethe ba kaningjedun dolo ma. Thangta avelang ke. BJP atum kachari along akengkam tin kejongdun pangso dang pu theklong ma, theklongle ke. Kaita APHLC, kaita APHLC, lapen non kevangji lang ta APHLC aphansi kham khitun ber. Athema alanglitum abangke Sixth Schedule masi ning dokde, dak alongri masi ning dokde, lasi hala Sixth Schedule aphan kapavir asong BJP along aphansi jasemet ke aning doklo pusi itum ke tin dam nangkok, kroi dam nangkok, athema angthek ta asonsi klang ke. Angthek keklang atengsi itum ke kroi nangkok. Nang nangli pu moi tui pu bang. Laso abangke ASDC asong pen chepaklar nangkokpo. Je Daniel Teron Sixth Schedule go back pu abang ke ASDC asong pen ke itum thamkhelo, lake chokche, lapen Daniel Teron kehai aphan ilitum ahin pen ingsaiji pu abang ningje nangkok. Jongsi ningjeje pulo tangte lake ASDC asong pen amatsi lake Sixth Schedule go back pu kaningje ateng vandet pulo ke. Lasi laso aphansi neli ahin pen chonghongpo. Neli birta kelongdun ateng pulo tangte Hills People Cultural Forum pu neli. Halabangso asong ke lake hamphang asong. Hamphang asong along het si seng nang, lapen ladak laso asong along kachinidun ateng pulo tangte, Karbi Anglong arlo Hill Tribes pen akaprek, non-tribal di, HAKB aso atum aphan anta ponlap pusi, chini birta longdunlo, lapen chesong rapet nangji. Kadokave, Ohomia, Bongali, pen chinglok, Bihari pen chinglok, dak ko-an akhei do-an ke chesong rapet nangji pusi alangtum pen ningjelo. Lasi neli ahin pen kipuji abang ke, neli lamthe abang ke lahelo. Alanglitum laso kaningje, laso kamatha, laso principles, ideology abang ke puthot kachemathathu abang ke kenangsot. Athema pi apotlo, non ateng jongsi kadokave akhei suri kedo-an aphan pangrum rap rup si chesong rapet nangji pulo tangte labang ke BJP asong along le chepa-okdundet seta thang keheno avelo. Athema BJP asong pen kemathalo, dak Karbi Anglong along ke lake Sixth Schedule area puvoiphit, tribal area puvoiphit seta kadokave asong dak ke, akhei dak ke do-en nangpo. Lasi Himanta Biswa Sarma ta chuhet kedamtang election along pulo, Karbi Anglong along phurkimo along ke Bongali aphan ticket kipi kechengsi ke netum helo pusi si dak tekanglo pepe. Lasi laso kevirji akrong along, chetodunji pulo tangte akaprek asong ke seng kai nanglo neli puji pa kenang avelo. Hala BJP asong isi na ke dorlim, la na dorlimlo. Kapavirji asong ke la isi la BJP isi na chok dorlimlo. Lasi jongsi komatne Hill Tribes mate inglong aso atum aphan jongsi kacheraikomji aphan nangbar ingtung klem ingtung pulo tangte, la kadokave keche kebi pangrum rap abang ke nangklem nangnelo. Lasi hala HPCF pu asong keseng mi atum aphan neli ahin pensi choningrilo. Alanglitum kamatha abang chepekengthusi Hill Tribes atum an aphan le pangrum chotlo alangtum. Pangrum chot pen Hill Tribes atum kosonsi kerengji ma halaso abang le klem pasiklo. Athema ilitum a-Hill Tribes ke along kaprek kelong amphai avelo. Dak an avelo. Ilitum alongle phelang aridam si kevirlo. Bang aphai nangkechan ke lake ha 4% pen non ke dak ke 50% ansi cherai detlo, achitim soselo. Ante laso apor ahut ta ilitum hala kaprek akhei aphan kerai pon nangji kenang dolang ma. Neli ahin pen puji pu abang ke, bang keche kebi jasemet Bihari, Bongali atum songson abang ke bang amethang a-state kedotanglo. Halatum aphan ke keraidun nangji kenang avelo ilitum ke. Ako rai ta raidun, raidun-e ilitum ke. Bang amethang cherai-etlo. Non Karbi Anglong arlo kesung ke ilitum akhei, ilitum inglong aso atum, jerso ver atum, asapso ver atum, koposonsi kacheraikomji ma lama ke kesung ke. Ke laso aphuthak si klem nangkok. Akaprek kaprek klem rong ke kopilo ke lake. Lasi alangtum aphan neli ahin pen ke pini kechengsi alamthe si kipulang apotsi neli ahin pen kechengsi pen kachiningri nangkok. Alanglitum aphan, kachematha thuji aphan. Jongsi alanglitum keklem kedam chelar ingtung ke laso ateng kedam thorji pulo tangte BJP atumsi ketoi pusi lake pu nangkok. Jongsi chelar me pulo tangte. Lasi ning thelo alangtum laso kamatha abang ke kadokave dak Bihari Bongali pangrum rup abang ke klem thelo pusi neli ahin pen ning thelo. HPCF asong atum pen jasemet risim kangtang ke-ot asong atum hong nangpar pen laso ning karong chipi pen karcho-i tangho lapen Padma Shri anong-e kelong aphan karcho-i tangho lahai hui abang neli ahin pen ta ning arong alangtum archo-i pu HPCF asong pen. Setame Tuliram Ronghang kehai aphan HPCF asong pen doctorate degree kelong aphuthak karchoji pu along abangke neli ahin pen abangke khamkhelo. Kekhamkhe athe abangke Tuliram Ronghang kehai doctorate degree kelong athe ke jasemet Karbi Anglong arlo monsam kevan lapen lo kacharli avarsai kapamesen lapen kapachingthur abang klempiklo pu amen pensi alangliphan doctorate degree ke aman kipi. Ante HPCF asong atum neliphan nangthak-i ma? Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai mepiklo ma? LP school sonson neli kaprek angdeng nangpudamdedetlo. LP school kacharli ahem rak thang osomar atum lo kacharli aphan tar chilim jam, tarpaulin kachilimsi non lo charlibomlang. Lapen along along adim abangke lo kacharli osomar si school si dunde pin anan lo. Te lahai hui aphuthak la rak thang apot osomar atum aber ingni kur apotsi doctorate degree kipilo ma, laso apotsi ASPCF atum aning cheparonglo ma? Neli karjulong tung abang ke. Lapen development kachingthur pu abang. Kachingthur pulo tangte ASPCF asong along klembangphu klembangphi atum aphan neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke Langkaijan apirthe damnon, haladak kedo arat atum lang kejun, langbung langpet alang kejun, lirtir, achepan doset alang si kejun, lahelo ma development lo ke? Jongsi lahelo development pulo tangte to archo-iknon. Sitame halabangso alang kelirtir, Tuliram Ronghang ke haida jun un nangji laso alang. Lapen ASPCF along keklem abangphu abangphi atum ta laso alang jun hai nangji. Jongsi la jun hai pulo tangte to development lo pule itum pu nang. Jun hai mata. Lasi ilitum kalili kalanglang aphan karcho, kalili kalanglang aphan kangthurdun karchodun abang ke lake ington nangpo. Neli isi lam pangbar dam tung, inut a-oso bihek ahut lam juno kaningje ahut jongsi ilitum ingnekdun rong archodun rong pulo tangte mo non aphi ke lake api apo aphansi kangtonpo lake. Kesap kesap ko api apo aphansi. Lasi non Tuliram Ronghang ke hai sonson. Monsam ke avepinlo, kachingthur ta avepinlo, lo kacharli abang ke lake avepin khangjanglo. Lahai hui heno buthek lo ta ilitum karcho pulo tangte ke mo aphi Tuliram Ronghang ke hai ke lake ilitum aphan ke nangpavir te khangjangpo, non ta nangpavir bomlo. Athema ilitum si archo bom ke ante. Archo bom pusi abang ke mephi si chitinlo. Ilitum ke ladak ke kate kekhamkhi tu neng. Kacharli angdeng di menang, ansose menang nang, kachingthur avelang, lang kejun avarsai pidam serara ko, lahai hui si itum ningje neng ke. Kopusi archo thurong mati itum. Lasi neli ahin kachiningrilo, Doctor Tuliram Ronghang aphan doctorate degree pu non dak karchoji pu abang ke lake, laso doctor pu aman abang ke kipi abang ton nangpo. Si neli ahin pen ke Doctor Tuliram Ronghang pu abang ke pini arni an ta neli ke laso abang ke hanghe pin nang. Si rat det tame lake Doctor Tuliram Ronghang pu kehangji abang ke lake ington nangpo, neli ahin pen kematha ke. Karbi Anglong arlo non jasemet neli phatek arlo penang jokdet aphi, BJP dunjuji pu alam penang chethang lo pusi pu, neliphan ke nang-arjulong pu ke avelang. Sitame penang chethang lo pusi arjulong. Lasi neli phatek along penang kejok arni masi pulo. Pirthe along monit atum akeng pen damde ra aphu pen damrong pu arni nangle tik abang ke neli BJP dundelo pusi soli ta ningjelo. Lapen pini arni an ta laso atengsi neli ningjepo. Athema BJP kedunji pulo tangte lake neli ma neli peng si neli kachejorlo. Lapen neliphan rat atum Karbi Anglong arat kedo-an neliphan kanghon nangkipi, halaso atilup, halaso apuru si neli kachejorlo lake. Kanghon apuru le chejordet pulo tangte neli ke thangta avelo. So pirthe kedoji si arni si avelo. Lapen neli ason le keklemlo pulo tangte, rat aphan kachongthui le keklemlo pulo tangte, neli po neli pai atum ta lake aman apeng si avelo. Rong rup arlo kedam ta lake angphun ke lake chetongki si dam nangpo lake. Lasi halaso angdeng an ke neli kedamji pu aphan ke neli ke asapso chojeng barjir ta lake kamatha masi avelang. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame lake ning theklong pen le do ta chok. Athema neli chini pame, non ilitum kedo angdeng abang ke lake ilitum sungpik angdeng si dolo. Laso apor ahut jongsi kachesong ingtonkok, arvi ar-e suichok, kemang je, kemang adim panele pulo tangte mo arnisi ke neli methang, neli hem, neli rit, mo neso nesu ta lake sungdun pulo ke. Lasi hala kesungji aphan lo ke neli ke klemklelo. Kesung pen kejokji aphansi klemlo pen. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame ning thirklong pen le do-iknon lapen jongsi komatne kopine kopine alam neliphan karjulong do, henodak alam karjulong do, kipin thap alam karjulong do, bang kethan chot alam pulo tangte neliphan le nang contact det chot, neliphan le nang call det chot, neliphan le nang chingki det chot, neli un-an ke neli apor chipidunji. Lahelo neli ahin pen alam kare piji tangte. Nangli ke.